Agrop alas 5:30 iti bigat nga nagturong dagiti nadakamat nga grupo iti barangay San Isidro iti nasa umetlaeng nga ili. Three times nga beses nga pinapayabak kita nga war-war niya ako kasi di mo lata babayan ti pa nag-intel gatherings may pandat talaga ito talaga nga kasi di dalata. Tawen 2012, may ka-20 ket maysa iti bulan ti Pebrero, nakikinamayat iti pwersa iti kaming iti PEDSUG, ISPPSMC, PIB, ken San Juan Municipal Station, nga indadoolwan ni Police Senior Inspector Pedro Bellalon. Nga addaan iti direkta nga supervision ni Police Chief Inspector Sosi Muracho, hepe iti PEDSUG ket ti deputy na ani Police Chief Inspector Faustino Bandao, nga daan pa iti koordinasyon iti PDEA Region 1, nga daan iti control number na nga 0212-0028. Ket palaygi nga na-implementar iti maysa nga search warrant nga daan ti numero 41, 42, 43, ken 44 series of 2012 nga inisyo ni Honorable Judge Sixto Jompok iti Regional Trial Court iti Narbacan, Ilocosur. Dagiti agkakabsat nga Romero ani Reynaldo Romero I. Padua o 47 ti tawen na, John Romero I. Padua o 42 iti tawen na, ken ni Ricky Romero I. Padua agtawen met iti 30 siyam nga agnay da amin dito barangay San Isidro, San Juan, Ilocosur. Di mo na nga search warrant number 41 ken 42 kontra ken ni Junjun Lopez ken ni Rolex Romero ket nagnegatibo iti nagbalinan na kapuanan taawan iti nasarakan da nga illegal a droga wenno drug paraphernalia. Isa ronomet dagiti pannakabagi iti linteg iti sumaruno a search warrant kontra ken ni Reynaldo, Ricky ken Jun Romero. Ket ditan nga indrogidan dagiti mangitorturong iti linteg nga pinagsukimatan iti pagtaingan da ket ditan ang nagpositibo iti nagresultaan na. Kinimig nga rod dagiti kaming iti kapulisan dagiti talong agkakabsat sisi talugod damit dagiti Romero Brothers nga simurot kadagiti mangitorturong iti linteg nga mapan iti San Juan Municipal Station para iti nananay nga investigasyon ken inda sangwen iti kaso kontra ken Quada nga Republic Act 9165 wenno panagikot iti may parit nga agas. Agrop alas 5:30 iti bigat nga nagturong dagiti nadakamat nga grupo iti barangay San Isidro iti nasa umetlaeng nga ili. Tapno mapanta sukimaten dagiti pagtaingan dagiti agkakabsat ani Reynaldo, Ricky ken John Romero. Naalang arod iti pagtaingan ni Ricky iti maysa a plastic sachet nga mapapati nga nagkarga iti shabu ken kuwarta nga daan iti gatad a 80,000 kasot ken siyam a 10,5 nga piso ken 30,5 a US dollar. Ang mapapati nga naglakwan iti maiparit nga agas na implementar met iti search warrant number 40 kontra ken ni John Romero nga nagresultahan iti panakakita ken ti pagtaingan na dagiti na duma-duma nga drug paraphernalia akas iti 5 nga improvised toter, aluminum foil, 2 nga disposable lighter. Search warrant number 44 met iti na-implementar kontra ken ni Reynaldo Romero. Ang nagresultaan na met iti panakakita da iti 20 a piraso a plastic sachet for repacking, 2 a piraso a plastic sachet. Ang mapapati nga adda shabu, residue na, improvised amay sa bumbilya a toter ken aluminum foil. Sigun met kiti agdama nga chief of police iti natakamat nga ili. Manintallo na a kinasarsarita dagiti tallo nga agkakabagis nga isardengdan iti agaramat, iti dakes, aganwat, iti pinaglako iti maiparit nga agas. Kem addamet latta, maipalpalapayag latta ken kuana nga saan tapay laing nga naisardeng. Pinakalaan di dati sachet ken paraphernalias di maramit nga panagsusupan ti siya po. Kaya ito yung Ricky Romero. Ada sachet nga sabog kan digay drug paraphernalia amount nga kwarta kalpasan ti panag search me so ay nalamid ato yung kakapsat iti station na pag
sa lugsodan for custodial interrogation. Pag sa lugsodan pa ito nga roti talagang mapapati na ito amin di jay pusar ti Alex pusar ti Cebu Manila na mano nga amin nga 3 times nga beses nga pinapayabak kita nga war-war niya ako kasdi mo lata babayan ti pa nag-intel gatherings may pandat talaga ito talaga nga kasdi dalata itultuloy da ti tarabako da so dijay nalani dati naplaya nila ti search warrant. Iti pa nakipatpatangmit nagiti talong agkakabsat a Romero. Dita nga imuna nga si Marita, iti inunaanda. Ani Reynaldo, ti katengaan iti panakasarsarita kinkuana. Ket dita nga nakunana nga. May kunak lang gani di nawarni nga kan ako na isardet pa da mga awan ala ni pala ini gila jambu nga kisil-sil lang tinaalat so nga kawan tamok ka nita dari nga ti jakamu nga pa kaya ita nabayag na rin nga sa jamu lagi nga papel pinidot dala di jamu lagi nga pampanas. Pagli ba kamit amin ni John Romero, amin nga may papabasol kenkuana. Dita anak kunana nga awan ti amuna maipapan iti panagaramatan iti maiparit nga agas. Diyan ko buhat pamay man tayo mga kwajibalay tapos na tayo sa mga saray tanulaos kami tayo sa labi ba. Dinaudi nga kasarsarita iti police files ket ni Ricky Romero dita nga sinungbatan namet amin nga saludsod maipapan kenti nakaimbolbaran na nga kaso iti agtultuloy nga panakipatpatang kenkuana ket kastoy man dagiti nakunana. Nga mo na nga nga ebidensya ra di kaya tapos simulan dili pa ka pero nya para tinakalat na ila. Habang di kiti kwarta man na ala daw. Daya tapi kwarta pa kita jay wala jay jay anti na jay misis kita. Nakatiti negosyo yung Panla ni bakit kita tipet tu da ina ni kita. Iti tamit lang og gundaway insagana da nga insigida dagiti kaming iti kapulisan iti kaso kontra ken dagiti talong nga Romero iti kaso nga Republic Act 9165 wenno illegal nga panagikot iti maiparit nga agas. At subli pa iti programa tayo nga police files para iti may kadwa nga gundaway. Ado pa iti intay maamuan. Maipapan ken detoy pan nakatili wenno pan nakakimeg. Dagiti talong nga kakabagis ani Reynaldo, John ken Ricky. Intay pay padasen nga aleen iti reaksyon. Dagiti kaming iti pamilyada. Maipapan iti pan nakasukimat iti pagtainganda.